Faatalofa atu ma le agaga o le ava ma le migao tele i lau Afioga foi le Konesula i lenei taeao. Malo lava le soifua manuia ma le lagi e mama. Ia, faatalofa atu foi Tasha, ia aemaise foi le susuga ia Tavai. Malo soifua. Ia le tatou polokalame i lenei taeao, aemaise le faafogafoga tapuai mai a si o tatou atunuu, mai lava i tama ma tinā matutua, ia aemaise foi le aufaigaluega totofi a le Atua, ia ma le loaloa o si o tatou atunuu, mai lava i mauga tetele seia oo i mauga iti. Ia, malo le soifua i lenei taeao fou ua tatou aulia mai i le alofa o le Atua. Faatalofa atu ai i le tatou polokalame i lenei taeao. Ia, tatou taufai faamalo o le viiga i le Atua ua maua lou soifua manuia. Ia, o so matou ola foi e faataunuu ai le tatou polokalame i lenei taeao. Sa ta talanoa i le vaiaso lau Afioga Femata o lo o faatali le tulaga o le fuafuaga foi le gata i lau Afioga i le Konesula ma le tatou ofisa ma malu o le atunuu mo sauniga o nai alo foi o Samoa lea sa maliliu i faalavelave foi i lena vaiaso. Ia, tele iloa po o le a se tala lata mai faamolemole pe fia saunoa i lea tulaga amata ai le tatou polokalame. Ia, faafetai Tavai, a o fitia pea si o tatou atunuu aemaise o aiga ma nuu ma afioaga. Ia ona o le ao pogisa i le amiga a le Atua i soifua foi ma le ola o nai fanau. Ia le gata i lea, ia o si tamalii foi e alaala i nei Aukilani. Ia o lo o faia pea fesootaiga i le taimi nei, o lo o i lalo lava o le kamupani lea e sa aumaia tamaiti e faafaigaluega. Aemaise foi suesuega lava a leoleo, aemaise le falemai i nisi o togafitiga o lo o feagai ma nisi foi sa aafia i le faalavelave. Ma o talia ai le taunuu mai o aiga mai Samoa. Ia, o a fuafuaga o lo o faamoemoe i ai, ia, o lo o faatali lava se i taunuu mai le malaga mai Samoa i nai aiga. Ia, e le gata i le tuuina aloaia mai ai o tino maliu o fanau foi na aafia i le faalavelave, ia aemaise o tapenaga, pei la o lo o finagalo ia le tatou community Samoa, e ala lea i le mafutaga soofaatasi o faifeau, o le fono faufautua faapea foi ia taitai o le Pacific Leaders Forum le Itupa Samoa, ia mo sina sauniga foi lea lotu faaaloalogia ai le tuua foi o maumau o soifua o nai fanau ona o lenei faalavelave tutupu aemaise le finagalo o le Atua. Ia o le taimi nei la o lo o masalo pe taunuu mai se aso o lenei vaiaso, ia ona faagasolo lea le polokalame ia o se lotu tuufaatasi foi lea ae le i tuua le atunuu Niu Sila e nai tino maliliu o nai alo foi na aafia i le faalavelave. Ia, o lo o galulue faatasi lava le tatou ofisa ia ma le kamupani foi o lo o feagai ma sa feagai ma le omai o tamaiti i galuega. Ia aemaise foi lea o leoleo ma le falemai foi, aua o lo o tigaina foi ia se tasi o fanau o lo o taofia i le falemai i le taimi nei. Ia, ma e tatalo atu foi, faafetai i le tapuaiga a si o tatou atunuu, aemaise o faamaisega, ia, ma faanonomanu aua le sauniga uma o lo o faamoemoe e faataunuuina, ia ma le tuuvaa atu loa i Samoa le molimoliina o tino maliliu o alo ma fanau. Ae o le a felogolai lava i se taimi o le toe sauniga pei ona faamoemoe i ai. Malo, malo, faafetai lau Afioga Afamata mo lenei foi taeao fou. So pei la tatou faalogologo atu, tele loa faafofoga a le atunuu e foliga mai e fai si umi laitiiti leaga o lea e tau feutagai pea ma le kamupani na galueaiina ia foi ma faatoa mautu ai lea o le taimi e ave ai o la tino maliu i Samoa. Ia, o lo o faamoemoe lava i se taimi lata mai, ia, o. talitonu o le mea lea e faatuai ai o le taunuu mai o le aiga mai Samoa. Oh, okay. Ona tuuina aloaia mai loa lea e le kamupani. Ia. Ia, ia, ia tino maliliu i ai i e o le a malaga mai Samoa, ia faatoa tala ai loa le avanoa i tapenaga uma. Oh. A o le taimi nei o lo o i lalo lava tino maliliu o lo o i le fale maliu, ia a o lalo lava o le vaavaaiga ma le faafoeina e le kamupani, ia faatasi ai ma le fesootaiga pea ma le tatou ofisa i tulaga e faapena. Ae i ai le talitonuga e tatau ona taunuu mai i se aso o lenei vaiaso, ia ona faataunuu loa lea le malaga i le vaiaso fou pe a aulia. Okay, malo, faafetai. Manu lea ua saunoa mo nai aiga ia malaga mai Samoa, e a, o fesoasoani kamupani sa galue latou po o le Malo ia mo le totogiina o expenses uma o latou nei pe o le a lau silafia? Ia, o lo o feagai lava le kamupani ma le faatupeina o le malaga mai i Samoa. O nai aiga, aemaise foi le tapenaina o mo le faamoemoe tino maliliu ma le faimalaga atu i Samoa. O lo o fai pea fetuunaiga e le gata i insurance o le ACC ma tulaga faapena. Ia, e fai foi si umi le faagasologa o ia tulaga. I tulaga o taiala foi i faamanuiaga mo nai tamaiti. Faafetai, faafetai. Ia lelei, Natasha. Malo, faafetai. Tatou faaauau pea ona o tatou faanonomanu i le Atua, ia aua foi le faamafanafanaga a le Alii mo nai aiga ua aafia. Ae ou te fia faafesili atu foi i lau Afioga i le Konesula, ena e pei sa maua i le vaiaso na mavae atu nei, ia se faatasiga foi lea foi sa sa agai atu i ai lau Afioga, aemaise foi nisi o le atunuu ma taitai o le tatou atunuu ma le faatasiga la lena ma le New Zealand First. O le a se tulaga sa i ai ia lea foi faatasiga lau Afioga faamolemole? Ia faafetai lava Tasha mo le fesili. Ia, o se feiloaiga matagofie, a vaaia lava le sagisagi fiafia mai o si o tatou atunuu, aemaise lava i tamā ma tinā matutua, ia aemaise foi le galulue malosi o le Tafatolu a si o tatou atunuu e ala lea i le Pacific Leaders Forum o le Fono Faufautua, aemaise o le mafutaga soofaatasi a faafeagaiga ma faifeau, ia ma le faamoemoe e feiloai ma le Afioga ia Vaoasa Manaia, ia ma le latou faafaletui Vaega Faaupufai a le New Zealand First. Ia na matagofie lava mea uma, aemaise foi le saunoaga matagofie a le Afioga ia Vaoasa Manaia Filipi, oi Vaoasa Manaia, ia ma le faamoemoe lava o la ua faagasolo le Tulafono, ia o le a tilotilo foi i ai e tusa ai ma submission sa feagai ma tatou, ia ma se lipoti foi a le Komiti Faa-Palemene. Ia, ae na i ai lava lea o le latou faamoemoe i tulaga o le lagolagoina o le tatou sitiseni e pei ona talosaga ma toe talosaga ia le tatou atunuu foi mo se tulaga foi lea i le Malo o Niu Sila mo le toe faafoi mai o le sitiseni o si o tatou atunuu. Ia matagofie lava mea uma i le aso. E ui foi ina i ai nai mea laiti, ia ou te talitonu lava e le i le tatou atunuu, ia o le a se mea lelei e i ai lava nisi e i ai foi ni tulaga e faaletonu ai i le silasila atu o le tatou atunuu. Ia, ae ua uma lava ona fofo ia tulaga uma i totonu o le taitai foi o si o tatou atunuu sa i ai. Ia, e faamalulu atu ai foi lea tulaga. A o le agaga maualuga, ia ua faataunuuina ma le manuia le feiloaiga ma le New Zealand First. Mo le agai atu i luma, ia o lo o galulue lava ia le Tafatolu aemaise le Itupa Samoa, le Pacific Leaders Forum, ia mo le toe o le Vaega Faaupufai a le Labour, ia ma le National, ia ma le Patia Maori, ia o lo o i ai lava feutagaiga, ia mo se feiloaiga foi a si o tatou atunuu, ia ma ia patia aua lava le lagolagoina o le pili a Susuga ia Tuiono mo le faafoi mai o le tatou sitiseni. Malo, malo faafetai saunoa lelei o lo o faagasolo le teuila le tatou atunuu i Samoa, amuia latou o lea malaga, ae o le faamanatu i le tele na tatou faamanatu foi le tatou polokalame lau Afioga Femata, passport, tusi folau, vaai lelei, a i ai lau tusi folau Niu Sila e fia alu one way, ia la foi e i ai le auala e mafai ona faia pe a fia saunoa i ai. Sao lelei a tavai e faamanatu atu pea aemaise lava lenei vaitau o sauni atu i faaiuga o le tausaga aemaise o tele o o fonotaga ma pei foi o le teuila i lenei vaiaso o lo o tapena i ai si o tatou atunuu, aemaise le matagofie o le teuteuina o si o tatou atunuu aua taligamalo. Ia e faaotofia ai lava le fia asiasi i Samoa. Ia, e tatalo atu pea, o lo o i ai lava auala e mafai ona faafaigofie ai lou malaga i le one way ticket se i e silasila foi, ia, ma faataunuu atu ni faalavelave ma ni tulaga faapena i Samoa. Fai lau lou tusi folau po o le i expire, ia aemaise foi lou tusi folau e mafai ona na i ai le stamp lena e mafai ona e alu one way. Ia e le gata foi i lea, o isi lava e citizen Niu Sila o lo o feoai i tusi folau Niu Sila, ia e mafai foi ona talosaga lou tusi folau Samoa. Faafaigofie uma ai ia au gaoioiga uma ma ni mea manaomia i Samoa. O le tuu atu o le tusi folau Samoa, faafaigofie ai au fesootaiga e le gata i totonu o le Malo o Samoa, ia a o banks ma tulaga faapena. E le fesiligia pe a tuu atu lou tusi folau Samoa, aemaise lava i tatou o lo o agavaa pea mo e ui lava ua citizen Niu Sila, a o lo o agavaa pea mo tusi folau Samoa. Ia, aemaise ai la, afai o tusi folau Niu Sila, ia vaai lau exemption stamp. Aua toeitiiti lava tusa le tau o le exemption stamp, ia ma le apply loa lou tusi folau Samoa. Ae sao. Ioe, e leai se ia, a o tulaga na o lo o nofo sauni pea le tatou ofisa, ia, mo le tapenaga o ia tulaga uma, faafaigofie ai le malaga atu i Samoa i si o tatou atunuu. Tavai. Malo, faafetai tele lau Afioga i le Konesula mo lenei foi taeao. Lau Afioga Faimata, lelei mo le faafofoga mai le atunuu, o le a uma ona avatu lea o le telefoni i le Afioga i le Konesula ma lona ofisa, valaau i ai ona lava foi lea o le taimi e faamalamalama ai tele o nisi vaega. Ia, o le tatou polokalame o le a faaiu i le faamanatu masani mo le atunuu faamolemole alofa ane faatau oloa mai Samoa. Ia, e fesoasoani foi i le tamaoaiga o le atunuu ma le aufaifaatoaga Samoa latou. Ia, sao lelei a Tavai e faamanatu pea si o tatou atunuu e silasila ane i faaefua o faaeleeleaga mai Samoa i si o tatou atunuu, ina ia ave pea i ai le tatou faamuamua. Aua te masalosalo o le matua mapo o le talo Tavai mai Samoa. Ioe, mapo le talo. Ia, ae avea foi lenei taimi Tavai, e silafia foi o lo o usuia foi i si o tatou atunuu i Niu Sila nei ona o le ofitia pea i le ao pogisa ona o le valaau paia a le Atua i le tupu o Maui. E avatu ai pea faamaisega i tagata Maui uma aemaise Niu Sila nei. O lo o i ai foi le faamoemoe ou te faatasi atu i ai i le aso, ia, e fai ma sui o si o tatou atunuu o le a mai ai ma le Afioga ia Afamasaga o le ai Komisi mai Samoa. Ia, e fai ma sui foi o si o tatou atunuu, a ua i faatasi atu i toe sauniga o le Afioga i le Tupu, ia, e avatu ai faamaisega i Maui uma. Ia, lenei aso Tavai, ia, faafetai tele mo le tatou polokalame, lea vaiaso ma lea vaiaso. Ia, ia manuia tele le feagai o si o tatou atunuu, fuafuaga foi ma galuega o lenei aso. Ia, aemaise lau susuga Tavai ma le tamaitai o Jacinta. Ia, o Natasha. Ia, aua lava le faafoeina o tatou polokalame. Manuia tele lenei aso. Malo, faafetai tele lau Afioga i le Konesula mo le polokalame lenei foi taeao fou. Manuia faiva o lenei foi aso. Ia, manuia foi le agai atu i le lo i Waikato, ia, aua le auai i sauliga faapitoa mo le Afioga i le Tupu o Maori. Ia, pei ona i ai. A e fia valaau le Afioga i le Konesula ma lona ofisa i nisi vaega fia malamalama atili ai, 3031012, 3031012, ae valaau mai fafo atu Aukilani 09 3031012 mo nisi vaega fia malamalama i le atunuu o le tautua le Afioga i le Konesula ma lona ofisa i Aukilani nei.